Альгьамдулиллагь, Аллагьу Таала бизин шулай сыйлы пайхаммарны умметинден этген, бизин умметни пайхаммар алайгьиссалату вассалам саялы сыйлагъан. Биз кёп гьадислер охудукъ, кёп гьадислер охудукъ Аллагьны рагьмусундан умут уьзме ярамайгъаны гьакъындан. Бугюн шу бёлюк бите, бугюн шу бёлюк бите. Ва бу бёлюк китапны ичинде, савлай Риядус Салигьинни ичиндеги лап да уллу бёлюклени бириси, лап да уллу бёлюклени бириси. Не учун? Не учун деп сораса, имам ан-Навави рагьимагьуллагьу таала айтма сюе, Аллагьны рагьмусу эркин. Бирде де ярамай Аллагьны рагьмусундан умутун уьзмеге адамгъа. Сен нече гюнагь этгенмисен, сагъа бары дюньядагъы бары адам арт берсе де, сен Аллагьны рагьмусундан умут уьзмеге ярамай сагъа. Шо зат. Биз гьар заман юреклерибизни Аллагьгъа бакъдырмагъа герекбиз. Бизин ихласыбыз болса, юреклерибиз таза болса, Аллагь бизин гечежек. Аллагьу Таала тавфикъ берсин оьзюню рагьмусун алмагъа. Аллагьу Таала бизин сакъласын оьзюню рагьмусундан умут уьзегенлерден болмагъа. Ва Аллагьу Таала дагъы да бизин сакъласын оьзюню рагьмусу булан алданагъанлардан болмагъа. Алданагъанлардан, Аллагь мени гечер деп гюнагь этегенлерден болмагъа да Аллагь сакъласын, я Аллагь. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.